ena kikenn dir li, mo kontan trouv twa dan la. Amen. E azordi, nou pas direkteman a laparol de Die. Me avan ki mo al de lavan ek laparol, le matin, kan nou fini sorti an priyer, kouma mo ouver Labib, mo finn tom lor enn verse de laparol de Die. Mo ti anvi nek dir zot li, li pa le tem de notre message, dan kelke minit nou pou rant dan le mesaz. Nou ouver nou Labib dan liv de Luc, le chapitre 8, le verset 18. Luc 8, le verset 18. Amen. Thank you, Jesus. Le livre de Luc 8, le verset 18. Ena kikenn akote de twa, dir li, "Hey, Jésus-Christ extrêmement kontan twa." Amen. E mo sezi lokazion osi, seki la o milie de nou pou lapremier fwa, Jésus-Christ kontan zot. Apre lareinion, biensir, nou pou zwenn zot e osi seki konekte avek nou se matin. Li pa le tem de notre message, me selman se enn parol ki le Saint-Esprit depoz dan mo leker e ki li kapav instrir nou. Amen. Amen. On va rentrer dans la parole de Dieu dans quelques minutes. Zot gagn li? Amen. Luc 8, 18. Prenez donc garde à la manière dont vous écoutez. Se pa, ou pa pe prese la, hein? Les sa verse la koz avek zot mem. Prenez donc garde à la manière dont vous écoutez, car on donnera à celui qui a, mais à celui qui n'a pas, on ôtera même de ce qu'il croit avoir. Get Labib ki li dir. Prenez donc garde à la manière ki, ouais? Ekoute. Dir, mo bizin ekoute. Dir, fer atansion manier ki mo ekoute. Car on donnera à celui qui a, mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il croit avoir. Amen. E azordi, nou kapav res debout? Anou isi. Zot get nou. Ale, nou res debout. Nou pou lir laparol de Die, me azordi, mo anvi ankouraz sakenn dant zot ki la, o milie de nou. Zot kone, ena defwa nou pa remarke, me ena defwa, san oubliye, zot kone, zot met zot linz, zot vinn legliz gramatin. Zot kone pouse par ki? Se par le Saint-Esprit. Enn. Deziem, zot kone kisannla finn amenn zot ziska la azordi? Se lamour de Jésus-Christ. Zezi finn pey enn gran pri pou sak kikenn. E zordi, mo koz ek bann kikenn ki santi zot, zot pena okenn valer. Zot santi zot ki, kouma dir, kelkepar dan zot lavi, tou seki zot pe fer, zot pe get zot otour, zot pe santi zot inkapav. Zot get zot mem, kouma dir, dan enn fason ki zot pena okenn valer. Me azordi, seki Die anvi dir sakenn dant zot azordi, se ki Zezi Kris inn mor pou sakenn dant zot isi. Pou ki zot ena lavi e lavi an abondans. Dir, mo ena enn gran valer devan lizie Bondie. Pa les lediab kokin sa, parski li vini pou derobe, pou kokin. Me azordi, kone ki to ena enn gran valer devan Bondie. Ki leprev to pe kapav pase se matin? Mo pa kone dan ki sirkonstans to pe pase. Me azordi, Dieu est avec toi. Amen. Par son amour. E azordi, nou pas a laparol de Die. Pa kone kifer mo dir sa, zot kone, ena defwa, les Die limem dir seki. Le livre de Jérémie, nou va lir le livre de Jérémie, le chapitre 18, le verset 1 à 6. Jeremiah. Jérémie, le chapitre 18, le verset 1 à 6. Zot gagn li, kan zot gagn li, on va faire la lecture de la parole de Dieu, on va prier. Jérémie 18. Jérémie 18, 1 à 6. You got it? Zot gagn li? Amen. On y va. La parole fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel en ces mots : Lève-toi et descends dans la maison du potier. Là, je te ferai entendre mes paroles. Je descendis dans la maison du potier, et voici, il travaillait sur un tour. La vase qu'il faisait ne réussit pas, comme il arrive à l'argile dans la main du potier. Il en refit un autre vase, tel qu'il trouva bon de le faire. Et la parole de l'Éternel me fut adressée entre ces mots, en ces mots. Soulignez le verset 6 qu'on va rester aujourd'hui. Ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël ? dit l'Éternel. Voici comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Dir, je suis l'argile dans la main du potier. Let's give thanks to the Lord. Nou dir Die mersi ce matin. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou vinn devan twa, Papa. Seigneur Dieu, personn pa finn vini, Seigneur Dieu, Papa, pou ekout a enn om, me azordi, Seigneur Dieu, ki zot kapav ekout a to lavwa. Tu es Dieu dans ce lieu. Jesus, you are the head of the church, to le berger de cette église. E mo demann to lagras dan nou lavi. Ed ton pep pou grandi, Seigneur Dieu, pou al de lavan. Lord, I pray, I cover them by the blood of Jesus Christ. Papa, que ta parole, Seigneur Dieu, Papa, li kapav dan mo labous kouma enn abil ekrivin. Put your words in my mouth and let the word be like fire, and the people that listen be like really consumed. Lord, I pray in Jesus Christ's name. Amen. Mo ena labitid de le fer. Nou poz lame lor leker, lor zot leker. I pray. Abba, I come unto you, Father. E azordi, mo priye pou ton pep ki la, mo priye pou enn lespri de revelasion, ouver zot lintelizans, ed zot pou zot konpran. E personn, mo deklare, selon la puissance du Saint-Esprit, pou sorti parey azordi. Lord, it is your people. Seigneur, mo priye, beni zot, grandi zot, e mo le ki zot ariv a la matirite de Kris, e ki zot resanble a Zezi Kris. Mo glorifie twa. Bless them, fill them, and I pray for the blood of Jesus Christ inside of their life. Mersi, Seigneur Dieu. E nou tou nou dir? Amen. Amen. Zot kone, ena defwa Die servi bann kiksoz lor sa later la, pou li kapav explik nou bann kiksoz dan o. Amen. E Zezi finn servi enn parabol. E azordi, nou pou al gete ki bann kiksoz, mo pou titre dan kelke segonn. Me azordi, Die pe explik a Zeremi, se koumadir nou, nou lavi, nou koumadir larzil dan lame di potie. Boukou de fwa, Morisien, nou pa pou konpran sa. Me nou pou sey al konpran ki ete sa larzil, ki ete sa lame di potie. Amen. Pou mo kapav oriant kot nou pe ale, mo met le titre de notre message ce matin. Mo apel li an angle The Potter's Process e an franse Les Techniques du Potier. Amen. E Die anvi ki, kelkepar, nou, nous sommes l'argile dans la main du potier. Si mo kapav koze antan enn kontex de Moris, setadir ki nou, koumadir, sa later dan lame potie la. Zot pe konpran mwa? Mintnan, swiv mwa, mo explik zot enn zafer. Nou pou al get de etap, sak letap, de sak etap de sa potie la, kouma li fer sa po la. Mintnan, mo pou explik zot ki li pou enn paralel. Parey kouma sa potie la, li fer sa po la, li pou parey dan nou lavi, enn kiksoz ki li spiritiel. Li pou balans li fizik pou vinn spiritiel. Amen. Nou ena sink prose ki nou pou gete, me azordi, mo anvi ki kelkepar, tou bann dimoun ki pa pe konpran ki Die pe fer dan zot lavi, azordi se letan de konpran. Amen. Ena bann kikenn dir, "Frer, tou sa dife mo pase la, frer, pa fasil sa, frer, mo pa pe konpran ki direksion pou mwa." Azordi, o nom de Zezi Kris, zot pou gagn larepons kouma Bondie travay dan nou lavi. Amen. Zot amen? Dir, "Bondie travay dan nou lavi." Get to vwazin, dir li, "Bondie pankor fini avek twa." Amen, amen, amen. Zot amen? Ena boukou dimoun panse Bondie inn bliye zot. Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni fils de l'homme pour se repentir. Dieu est Dieu. E to azordi, to larzil dan lame di potie. Li pou travay twa. Dir, "Bondie pou travay mwa azordi." Les techniques du potier. Mintnan, le liv de Psaume, mo lir de trwa verse, zot kapav pran not, mo finn met li laba. Mo pou lir li avek zot, le liv de Psaume 40, le verset 3, zot kapav pran li. Zot pou trouve ke Die, li agir dan notre vie. Le liv de Psaume 40, le verset 3, il dit, "Il m'a retiré de la fosse de destruction. Du fond de la boue, il a dressé mes pieds sur le roc." Mo extra kontan laversion anglez, KJV, li dir li, li dir nou, "He brought me up out of a horrible pit, out of miry clay." Se sa ki savedir, se sa labou la, sa. Die finn tir nou depi sa labou la, e Die finn fer nou etabli nou kot nou pe bizin ale. Le liv de 1 Samuel 2, le verset 8. Mo pe al vit la, se ok? Zot pe kapav swiv? Amen. Amen. Le liv de 1 Samuel 2, le verset 8, li dir, "De la poussière, il a retiré le pauvre, du fumier, il a retiré l'indigent, pour faire asseoir avec bann gran." De lapousier, Bondie dir, Bondie tir mwa anba. Frer, mo pa ankor asiz ek bann gran. To pe vini enn ti moman. Pa pres twa. Ena enn prose, sa nou dir enn prose. Zot kone, tann mwa bien, nou konpran sa dan lezour ki Die finn kre later ek lesiel. Zot pa krwar dan Die, dan tou so lafors ek tou pwisans ki ena, li pa ti kapav kre tou dan enn sel zour? Kifer Die fer kre premie zour, deziem zour, li kre trwaziem zour, li kre katriem zour, li kre sinkiem, siziem, o siziem, o setiem zour, li repoze? Poukwa Die finn met sa? Mo pran lexanp, Die finn dir o pep Izrael, o setiem zour, mo pa le personn fer nanye, tou dimoun repoze. Kom mwa, mo ti repoz de tou bann kiksoz. Die met bann lexanp pou nou kapav swiv. Zordi, li pou met bann lexanp pou nou kapav swiv. Me azordi, parey kouma Die finn fer enn zour, de zour, trwa zour, kat zour, sink zour, sis zour, li fer so travay dan so letan, Die pou fer so travay dan to lavi dan so letan. Amen. Kapav to'nn ariv premie zour, to pa pe konpran nanye, pou ena siziem zour dan to lavi. Amen. Fer li konfians, Segner. On y va? Mintnan, nou pou al get le prose ki ena, nou ena sink letap. Nou pou ale tou dousman e mo atann kot la Die pou fer de grann soz. Dir, Die pou fer de grann soz dan mo lavi. Zot krwar? Zot kone, Die ti apros enn fam e ti dir li koumsa la, ki to le mo fer? Lafam dir, ke mo anvi et geri. Li dir, qu'il soit fait selon ta foi. Aujourd'hui, qu'il soit fait selon ta foi dans la vie, dan to lavi zordi. Amen. Premie letap. Premie letap dan enn potie. Zordi, tou dimoun pou fer enn po zordi. Amen. Ok? Mo dir kikenn amenn inpe later par deryer, zot pou fer enn po, zot pre? Amen. Premie letap, tou dimoun zordi pou fer so po, pou al konpran. Zot kone li fasil pou kapav dir li, me nou bizin rant dan latradision kot fer sa pou kapav konpran li. Se sa ki nou pou desann, nou pou al sey gete ki pou arive. Premie kiksoz ki enn potie li pou fer, premie kiksoz, nou pe touzour get le prose di potie. Premie kiksoz, li pou al rode enn later. Li pa pou servi ninport ki later. Li pou al rod enn later ki li, li trouve ki li kapav travay. Mo apel sa dan laversion anglez, ena kiksoz ki apel clay. Se enn later, ena defwa li enn tipe rouz. Tann mwa bien, li al rode, nou tou dir rode. To kone to ti et swazi avan ki to vinn lor later. Zot la mem? Tou kikenn ki ena asize la dan sa 6 bilion dimoun ki ena la, Die inn swazir twa. To kapav premie fwa to travers laport legliz, to vini, to dir, me ki mo pe vinn fer, mo pa pe konpran. Li fini swazir twa, li. Avan ki li kone to asize la, li fini kone to pou vini. Li swazir, dir, Die inn swazir mwa. Mintnan, le liv de Psaume, li dir nou koumsa, mo finn fasonn twa o profonder de later. Die inn fini swazir, dir, Die inn fini swazir. Me dir zordi, mo pou aprann enn kiksoz. Seki inportan dan sa later la, ki mo apel li enn later darzil, seki li pou bizin vinn dan manier ki potie la pou bizin amenn li. Zot kone, zot ena trouv enn dimoun, zot koz Zezi Kris avek li, li dir, "Sa, mo pa anvi tann twa." Li pa anvi. Me ena bann dimoun ki nou, parmi, boukou parmi nou, nou deza tande, nou kapav refize, me tigit par tigit, tigit par tigit, mo anvi konpran, mo anvi. Li kapav travay twa, nou ki dir travay. Sa later la ki inportan la. E zordi, to kouma dir enn boul later. Mo pran li koumsa, nou ale dousman, dousman. Die li met lame la, Die koumans travay. Savedir ki premie staz ki ena, se swazir. Nou tou dir swazir. Dir, Die inn swazir mwa. Kan li swazir, mintnan, ena enn kiksoz ki li pou fer. Kan li pou swazir, ena enn kiksoz ki li pou fer, e azordi, boukou dantre nou, nou pa konn sa. E mo anvi nou lir li, ouver nou Labib, ouver nou Labib dan liv de 2 Timothée, chapitre 2, le verset 20 et 21. Nou pou lir boukou Labib, nou pou baz nou sur la parole de Dieu. Zot la mem se matin? Swiv mwa. Zot deza poz enn dimoun enn kestion, zot deza trouv enn dimoun vini dir koumsa, Bondie kontan frer Ervin plis, akoz sa li fer li vinn paster. Akoz sa, Bondie kontan li plis. Ekout mwa, ekout mwa. Bondie pa fer aksepsion de personn. Die kontan tou dimoun parey. Die dir, mo fer gras a seli ki ena pou fer gras. E zordi, dir, mo pou aprann enn zafer. Dir enn sekre sa. Nou ouver nou Labib. E si ena enn vwazin akote de twa, li pena Labib, mo demann zot partaze, se sa ki apel lamour. Koste avek li, ouver zot Labib, partaz li. Amen. Pou li kapav lir. 2 Timote 2, verse, 2 Timote 2, 20, 21. Seki pena Labib osi, zot kapav get li sur lekran, nou finn met li. Amen. Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or, d'argent, mais il y en a aussi de bois et de terre. Les uns sont des vases d'honneur, les autres sont d'usage vil. Get sa, ena pli inportan. Setadir, dan enn lakaz, ena boukou bann vaz. Boukou dimoun dir koumsa, Bondie inn swazir sa kikenn la pou vinn enn vaz lor. Sa marsh pa koumsa. Dir Labib explik Labib. Regarde le verset 21, extrêmement important. Si donc quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. Amen. Savedir si enn dimoun, li dir, mo pa le melanz mwa ek bann kiksoz de sa later la, Die pou servi li, dir Die servi li. Die servi. Akoz sa ki Die pou met twa apar. Premie kiksoz, se swazir. Mintnan, zordi, si to pe poz twa kestion, frer, nanye pa pe arive dan mo lavi, pardonn mwa, mo inpe fran lor la, si to pou kasiet, to pou fim enn ti sigaret dan kwin, Die pa pou servi twa. Nou koz fran. Ena per, ena dimoun per pou dir sa. Nou koz fran. Die atann ki twa to met twa apar. Si to pe fer bann zafer kasiet, to atann Bondie servi twa. Non. Premie kiksoz, se les Bondie swazir met twa apar. Amen. Konbien kikenn anvi, lev lame dan zot leker. Konbien kikenn anvi ki Die servi zot? Amen. Ale, lev zot lame, konbien Die? Amen. Mo trouv zot tou. Gloire à Dieu. Nou tou dir servi. Servi. Mintnan, deziem. Kan swazir, met apar, li gagn later la. Mintnan, sa bann later la, kan gagn li, later la sek. Li kouma dir, nou trouv enn later kot la delo, pa gagn delo konbien letan, li kraze, li grene. Deziem kiksoz, premie, se met apar, swazir. Deziem, se mo pran sa later la, mo melanze ek enn tigit delo. Nou tou dir delo. Delo ki reprezante, prepar zot. Delo reprezant le batem di Sintespri. Boukou personn dir, "Mo frer, mo anvi sanze." Me ena kiksoz ki apel, kan to azout inpe delo ek to later ki sek, sa later la koumans kapav kraze, to koumans fer li vinn enn kiksoz ki maliab. Aujourd'hui, je parle à toutes les personnes ki pankor pran le batem. Ki ete sa le batem? Mo pa pou kontradir seki Labib dir, le batem se osi direk e sinp, se le pardon de tou mo pese e li rekonekte, born again, li rekonekte mwa avek Bondie. Me pou ki zordi ki Die anvi fasonn twa, ena kiksoz ki apel le batem, kan to pran to batem, sa later ki granile la, sa later ki lour la, kan li met sa, li koumans kraz li, to koumans vinn enn tipe pli soup mintnan, e li pou amenn twa dan so manier. Amen. Amen. Nou dir delo. L'eau représente le baptême. E kan ena defwa, boukou de personn dir, "Frer, mo pa anvi pran batem." Azordi, mo ankouraz twa, batem, kan to pran, to pa mor. Zot amen? Zame dan mo karyer, mo trouv enn dimoun, nou met li dan delo, nou tir li, li mor. Zame pou ariv li. Parski se enn kiksoz ki spiritiel. E azordi, nou anvi explik zot ki sa later la, kan li gagn sa delo la, Die mintnan, li koumans retravay twa, e li mintnan gro travay la koumans aster. Kan li met sa delo la, li pou pran twa, li pou met twa, mo apel sa a potter's wheel. WHEEL, seki enn latour, li tourne sa. Li pran twa, li met twa lor la, aster to zafer pa bon, li koumans tourn twa aster. Dir Bondie tourne. Pa gagn traka. Atansion, to gagn pran sak nek ale la. Non, non, non. Swiv mwa. Li koumans met twa lor sa, kan li tourne, mintnan sa later ki mol la, mintnan li pou koumans donn li sa form la. Amen. Mo donn enn ti desin laba, zot kapav swiv li kot nou pe ale. Nou tou dir molding. Molding. Molding ve dir li koumans donn form. Dir Bondie donn mwa form. Zot kone, mo anvi dir zot enn kiksoz. Sa, ou al demann ninport ki potie, li pou dir ou sa. Kan li koumans bat sa, li koumans donn sa form, li amenn sa dan sa manier la. Bien tigit fwa, li kapav fer mem zafer parey. Pou la parey, 100% parey. Bien difisil sa. Pou mwa, enn bon mesaz, mo anvi pase ek tou dimoun. To inik lor later. Amen. Kan Die met twa, inn form twa, li koumans travay twa, pou reprodwir enn kouma twa, li difisil. Akoz sa, to bizin konn to valer. Akoz sa, pou mwa, kan mo trouv enn dimoun inn swiside, mo dir, to'nn rat tou le benediksion ki Bondie inn met twa, ena pou twa. Parski to inik lor later. Mo deza tann lasians, ena set kouma twa lor later. Mo ankor pe rode, mo pa ankor trouve. Zour zot trouv enn kouma mwa, zot signal mwa, zot dir mwa. Parski Die pa mank limazinasion. Die, li enn Die, Die, li kone ki li pe fer. E zordi, to inik zordi, papa. To ena enn gran valer devan Bondie. Pena enn lot ki'nn fer kouma twa, parski si to ankor pe bate lor sa potter's wheel la, ki mo apel sa tour la, li pa ankor fini avek twa la. Dir, Die ankor ena kiksoz pou mwa. To pe pas enn problem de finans, Die ankor ena kiksoz pou twa. Si kikenn inn kit twa, Die ankor ena kiksoz pou twa. Si misie, madam, zanfan inn kit twa, Die ena ankor, pa ankor fini la. To pa konpran le proze ki Die pe fer avek twa. E Die deal avek sak dimoun. Li ena kiksoz ki li ankor fer. Mo kapav kontigne? Mintnan, dir mo inik. Mintnan, kan li fini koumans forme, li arive, li fini fer po la, li satisfe po la, li tegn so latour. Sa zafer ki tourne la. Premie kiksoz, zot panse, frer, ki li pou fer aster? Li lev sa po la, li met sa ansam ek bann po, me selman, tann mwa bien, pa ankor fini la. Ena enn letap ki mo apel drying. Se enn letap kot, koumadir, mintnan, mo pou koumans les mwa sek, me pa ankor met dan four la. Ki arive, mo pran lexanp pou explik zot, bann personn ki la azordi. Sa moman de drying la, li pa kapav pran twa direk, li met twa dan four, to eklate, kase. Parski to pa ankor pre. Li bizin met twa enn tipe dan soley, avek tanperatir, enn tigit tanperatir, li koumans kelkepar, to koumans solidifie. Dir li pe prepar mwa. Ok? Mintnan, ki arive dan sa drying la? Kan to'nn fer sa, tann mwa bien, kan to'nn fer sa po la, ankor ena delo ladan. Si ena prezans delo dan sa later la, ena enn kiksoz ki arive kan li met twa dan four, sa prezans delo la pou eklat po la. Li bizin les li dan soley, dir les li dan soley. Nou tou dir li mont tanperatir enn tigit, dir li mont tanperatir enn tigit. Swiv mwa mintnan. Frer, me ki ete sa? Zot tou konn listwar d'Abraham. Zot konn listwar d'Abraham? Abraham, kan ti pe al krisifie, kan ti pe al pran so garson Izak, ki al ofer an olokos lor montagn, ariv enn ler ki li fer? Li kit serviter anba, li koumans monte. Sa se the process of drying. Li pa ankor pas par dife la, li pe koumans monte. Me li inportan de savwar, ena bann moman dan to lavi ki Die pou koumans retir bann sertin dimoun dan to lavi. Amen. Oh my heavens. Amen, amen, amen. Die pou koumans, pa kone, ena boukou dimoun dir, to kone frer, mo kontan, boukou like, bann la like mo bann foto lor Facebook, frer, mo kontan. Frer, zordi mo gagn 230K like. 230 000 like. Mo kontan, frer, bann la kontan mwa. Al dan ou problem, nek tap laport sa 230 000 like la, dir li mo pena 5 roupi pou pey bis. Al gete si pa bann la pou galope vit vit pou vinn dir ou, pran 5 roupi pou twa, pou to pey bis. Pa baz to lavi lor like. Mo kapav dir enn zafer downloaded from heaven. Le liv de Proverb, li dir twa, si enn kikenn flat twa, li pe met enn piez anba to lipie. Atansion to vwazin, li dir, to enn bon dimoun, to enn extra bon dimoun. Zame mo trouv dimoun kouma twa. Taler vinn tir manze la, atann ti moman. Pa atann. Sel kikenn, pardonn mwa, mo ena bann fami, mo kontan, mo ena kamarad, bien tigit, Die finn montre mwa sa depi bien lontan de mo zenn. Parski mo ena konpran, mo kapav dir li fran, dousman, kamarad kamaron. Bien boner Die fer mwa montre sa, parski mo donn manze, mo donn bwar, kan ariv ler pou ranz mo lakaz, mo bien par deryer, mo tousel pe debal mwa, pe monte. Mo aprann sa bien boner, mo aprann leson la bien boner dan mo lavi. Pa kone kifer mo dir sa, si ena dan mo papie, il n'y a pas, je ne sais pas pourquoi. Mais confie-toi en Dieu. Amen. Dan to lavi, pa pou ena 10 dimoun ki sinser. Pou ena enn sel, swa de ki sinser. Amen. Pa atann. To kone kifer Die fer sa, the trying process. Die fer twa konpran ki to pa bizin depann lor ni A, ni B, ni C. Amen, amen, amen. Depann lor mwa, Bondie dir. Amen. Bann zenes, zot lame. Amen. Ena boukou bann kamarad otour de twa ki apel bann peer pressure. Mo koz zot langaz. Sa peer pressure la, samem ki fer twa manze, bwar, fime, samem ki fer twa get 35, samem ki fer twa get boyfriend, girlfriend. Tir tou sa dimoun la, mo pou fran, a koudpie dan to lavi. Amen. Tir zot. Ena zafer ki apel laport. Dan to leker ena, dan to lakaz ena, dan legliz ena. Selman legliz nou pa kapav dir li parski nou bizin rete li. Me ena bann zafer ki bizin travers dan sa laport la de sorti. Zot la mem? Be tande la bann bebe? Pe konpran? Si li pa enn vre kamarad, si li ete avek mwa, vinn pran enn fim enn simik avek mwa. Nou partaz sa simik la, li kouler franbwaz. Vini, nou partaz sa parski mo kontan. Li pa kontan twa, si li mor, to osi to bizin mor sa mwa. Zot la mem? Dir Zezi kontan mwa. To pa bizin personn. To bizin zis Zezi dan mo lavi. Amen. Amen. Li bon to ena kamarad. Me pa bon to ena kamarad. Se bon? Mo kapav kontigne? Amen. Mo ena zot pa kontan mwa la, bann zenes. Me mo pou amenn zot fer enn sorti tre biento. E mo pe pas lakol lor zot. Sa sorti la, zot merite. Me mo pe pas lakol lor zot akoz fer zot kontan mwa, non. Mem zot pa kontan mwa, me la mo dir zot laverite. Parski mo dir li inportan. Mo dir kikenn dir zanana pa bon. Ale, ale. Nou ale. Nou tou dir drawing. Dieu separ twa ek bann sertin dimoun. E zordi, mo anvi dir zot enn zafer, peuple de Dieu, zot bizin zis Zezi Kris, pa rod personn. Akoz sa, nou pas par boukou de desepsion dan zot lavi. Oh, Holy Spirit. Ena bann kikenn ki pe amenn bann dimoun dan zot lavi pou fer zot kontan zot. Pa li ki fer li, the youth. The Holy Spirit is after you today. Pa amenn bann dimoun dan ler ki pa bizin. La to bizin aprann, rann mwa enn servis, al aprann. Kan to letid fini, to gagn travay, lerla to al rod enn 35, lerla to al rod enn 36, lerla inn ariv ler ek laprobasion de to mama, de to papa, to met enn dimoun dan to lavi. Parski to mama, to papa zame pou met twa dan enn trou. Pa rod kontan anba laboutik. Parski si to kontan laboutik, to pou fini anba laboutik. Amen. The Holy Spirit is after you, baby. Amen. Ale, zis apre lareinion, bann zenn ek atann mwa enn tikou. Amen. Katriem, nou dir katriem. Sinkiem, thank you. Sinkiem, mintnan, ena kiksoz ki nou apel, li fini les li enn semenn deor, tou delo fini sek a la natirel, la zafer napa bon aster. Li pran sa po la, li met li dan dife. Ena bann kikenn refiz pou rant dan dife, me selman mo anvi dir zot ki dife bon pou twa. Parski si mo pran sa po la, dapre the drying process, mo pran li dan moman kot mo les li sek, mo zis tous li koumsa, pop, li kraze. Me kan to pas dan lezeprev de lavi, to vinn enn koryas, to vinn enn solid. Amen. To pou fer fas, dir bizin aprann tini dife. Frer, dife, ou pe dir, frer, ou pase dan dife, tou dimoun pas dan dife. Amen. Ou pe dibout isi zordi, pase dan dife, papa. Amen. Inn gagn inpe seve blan. Me ena kikenn kit mwa longer lavans, me selman mo pa le tro gagn tro boukou seve blan. Mo les zot al touzour enn tigit, mo gard mo seve enn tigit nwar pou linstan. Me selman zot pase, zot kone ki pe dir. E ozordi, mo anvi dir zot ke lezeprev de lavi fer twa dibien sa, a la fin di kont. Koumansman, to trouv li difisil. Li vreman difisil. To kone ki arive kan mo pran sa, kifer met li dan dife? Sa later la, kan li gagn saler, li vinn solid, li vinn rizid, lerla kan mo pou poz li, mo pou pran kiksoz, mo pou zet ladan, li kapav tini. Kifer Bondie permet to pas dan leprev? Parski li pou devers kiksoz dan to lavi ki to bizin kapav tini. Amen. Pou so laglwar. Zot la mem? Tou bann kikenn, li inportan kan zot pas dan leprev. Kan zot fini dan enn dife, mo pran lexanp, mo pran lexanp. Fer kouma dir to pas dan enn kriz de finans, kot vremem difisil. Boukou de personn kapav vinn pase. Me kan to fini sorti ladan, Die beni twa. Kan to trouv enn dimoun pe pas dan finans, ki to fer? To plore? To vinn enn sours dankourazman pou sa dimoun. E frer, to pa kone twa. Dipin pa ti ena dan mo lakaz, me Bondie inn done. Me kifer to pa ti koumsa, to vinn koumsa? Mintnan, le tem ki pou bizin partaz twa, les twa pas dan dife, aksepte pas dan dife la. Ena de kiksoz. ena akoz di pese ki to pey lakonsekans. Pa sa ki mo pe koze. Me ena bann kiksoz ki Die permet arive dan to lavi pou fer twa vinn pli solid dan to lavi. Amen. Zot la mem? Ah, frer, pa fasil sa, frer, sa koumsa, sa, frer, sa koumsa, frer. Les twa pase apenn zour, to pou dibout, to pou dir, eh, sa enn ki mo ti pe gagn traka la la. Zot la mem? Frer, mo gagn per nwar. Pran enn ti letan, dibout enn tigit dan nwar la. Fer fas a to laper. Frer, mo gagn per, atansion, bolom loulou. Kote ena bolom loulou? To latet ki dir sa. Per nwar, enn zour nek sorti, tengn lalimier, dibout, pran letan. Koz ar tomem. Dir to kor, mo bizin kapav, mo bizin kapav, mo bizin kapav. Nou manz ar li, bizin kapav, bizin kapav. Ler to tann, ouh, bizin kapav, bizin kapav. Ler to tann bri son sa, wi. Non, mo bizin kapav, mo bizin, mo pou manz ar li. Non, nwar pa kapav. Me lerla enn zour, kan to fini fer sa, vre kouran koupe. Me to pou marse trankil dan lakaz. Amen. To pou soufle tou. Amen. Kifer? Parski to'nn les twa sarye e fer twa konpran ki to bizin pas la. Amen. Zot la mem? Amen. Frer, sa zanfan la pa fasil. Manz ar li, beta. Enn zour to pou trouv li vinn enn pilot avek mwa mem dan problem. Amen. Manz ar li. Manze. Manze. Zot la mem? Amen. On y va. Mo termine dan 5 minit. Amen. Nou tou dir dife. Non, pa pran dife la. Dir pas dan dife. Amen. Sinkiem. Thank you, God. Sinkiem, kan fini pas dan dife, gard li, tou dimoun anvi sa. Aster nou al dekor li, aster. Amen. Nou pran po la, nou koumans dekor li. Tou dimoun anvi vinn enn zoli po. Ki dimoun pa anvi vinn enn zoli po la? Ale la. Mwa, mo anvi vinn enn zoli po. Zot anvi vinn enn zoli po? Amen. Me to zoli pa pou zoli si to pa pas par tou sa bann leprev la. To zot pran enn po ki pa pas dan dife, to dekor li. Kouma to soufle, li grene. Parski poukwa? Li pa'nn rod pas dan se. Mo kapav dir enn zafer, se sa, nou pe get sa mesaz la, Lesintespri vini. Zot kone konbien dimoun anvi et dekore san pas par bann kiksoz de lavi? Frer, mo anvi prese, frer, me pas dan leprev. Mwa, non, mo pa pas dan leprev, mo al pase ou. Frer, mo anvi, kot mo rantre dan bann pwisans satanik, galoupe, sove ale. Me al pey lepri. Kan dir twa al priye, non, mo priye, mwa. Zot rod et dekore, tou dimoun. Ki dimoun pa kontan leprezidan vini lema? Osala. GOSK, Grand Officer of the Star and Key of the Indian Ocean. Pa, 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 pa. Ta, ta, ta. Gagn meday. Me selman, 20 an marin, me zame vi lamer. Se danzere. Tandis si vremem enn solda ki pas dan dife, to kros sa la, e sa, wa. Amen, amen. E kan to pas dan dife, poz twa lor koltar, de vakabon pe vinn kokin to kas, to ri to. Mann pou dir kifer to pe ri, mo donn zot 2 minit sove, twa vinn mo kas selman. Mo dir, me kifer? Kouma li koste? Lopital Grand Anse. E kretien pa fer sa la, mo pa dir sa la. Sa la, mo pa dir, me se pou zot tou. Mo sa, non. Pa sa, sa, non, mo pran lexanp, se enn lexanp, sa, hein. Se enn lexanp. Mo pa pe dir zot al fer sa. Dieu dir pardone, pardone, kontan to lennmi. Sa, nou zafer napa pou mwa dir mwa. Kontan to lennmi, mo remet laparol, kontan to lennmi, aimez-vous les uns les autres, ok, ki lamour li sirmont. Eben, zot pe konpran ki mo pe rod dir? Boukou et dekore san pas ladan. Amen. Mo met lakonklizion azordi. Get to kamarad, dir li food for thought. Li pou kapav paret kontredir tou, me zordi dir mo pou reflesi. Amen. Mo pou terminn lor la, e on va rendre grâce à Dieu dans quelques minutes. Me mo anvi dir zot, nou reflesi. Zot pou reflesi ansam avek mwa? Amen. Amen. Mwa, mo kone, mo sey rode, mo trouv zis de kalite po. Zis de kalite po. Ena enn po ki li finn pas dan tou so leprev, li pase, li merite, mann inn dekor li bien, mann inn pran sa, inn poz sa dan enn salon lao. Sak fwa ou pase, dir, "Ey, mo pey sa po la." Dir, mo pou reflesi la, hein? Al reflesi. epi se mintnan, mo avoy boul dan zot kan, zot pou deside mintnan. Kan pe pase, sa po la ki ser sa, nou gard li lao, nou kasiet li, get kouma li zoli. To kone kisannla inn donn sa, ha? Enn kikenn inn sorti Langleter, li vini, inn sorti Lafrans, li pey sa bien ser, li pey sa la. Get sa kouma zoli, mo pran li, mo poz li laba. Waw! Li zoli, en? Li ena valer, zot dakor avek mwa, li ena valer. Me ena enn lot po, li, kan li pena tro bel dekorasion, lakonklizion, me selman, li dan bann pei ki pov. Limem, bann la pe bizin pwiz ladan, sa dimoun ki vremem pena labwason pou bwar la, la, pwiz dan so po ki Die finn kre, li fasone, lerla li, li pe donn sa dimoun ki pena manze bwar la, swa manze, swa bwar, swa kiksoz. Mintnan, lakestion se poz, ki kalite po to anvi ete? Poz twa lor enn letazer, tou dimoun pase, sa ki enn gran po zoli sa, get kouma li zoli. Toutlong to lavi, to gagn lapousier, to res laba. Swa to le vinn enn po ki dan tou seki to ete, to kapav to kouler maron, to kapav ninport ki kouler, pena bel dekorasion, me selman to pe kontribie pou fer lesoz ki Die finn dir, ale par tou lemond, prese labonn nouvel, ed bann pov, ed bann kikenn ki ena bezwin. Ki kalite po to ete zordi? Mo trouv zot tou res trankil. Pa reponn, blok sek, tchongo, gard dan leker. Pa les li sorti. Zordi, mintnan, c'est à toi de choisir. Ena enn po ki bien dekore, nou poz li lao. Kot tou dimoun lor sa later la pou vini, pou vini dir li, mwa, tu es beau, waouh, quel vase d'argile, regarde cette décoration, c'est cher, c'est ça, waouh. Swa to le enn po kot tou dimoun, twa to la, to pe nek distribie. Lor later, to pa pou ena gran valer. Me lefri ki to pe seme dan leker de bann kikenn, sa ki pou vinn enn gran kiksoz. Maintenant, c'est à vous de choisir, peuple de Dieu. Avec un grand point d'interrogation, c'est à vous de choisir ki zot kapav e ki zot anvi ete aujourd'hui dans la maison de Dieu. Akoz sa, nou li 2 Timothée, chapitre 2, le verset 20 à 21, mo lir li ankor. Bann mizisien, come please. Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or, d'argent, mais il y en a aussi de bois, de terre, les uns pour les vases d'honneur, les autres pour les vases d'usage vil. Si donc quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur sanctifié, utile, le mot exact, bien utile. Utile. Est-ce que tu es utile à ton maître aujourd'hui ? Ki to le zordi? Enn dekore, met twa lao. Swa enn kikenn, c'est le choix d'un choix pour moi, ça. Amen. Et aujourd'hui, nous terminons sur cela. Et aujourd'hui, ce sont les procès du potier. Et c'est le temps de aujourd'hui de choisir. Amen. Amen. Et bon, pour prendre le privilège, ramas zot Labib touzour, de chanter un chant. Amen. Mintnan, se zot ki pou swazir sante la. Ki sante zot panse nou bizin sante? Dir mwa. Dir, zot pe gagn li la, super la, dir. Tu es le potier, je suis la mama. Allez, ok, on va chanter ce soir, ce matin. Mo pe panse mo prese, prese, vinn leswar, non, sorry, excuse-moi.